Kulindeleke ukuba umnumzana Jacob Zuma vele phambi kwale komishoni kaJaji Zondo ukuqala ngomvulo yokutsho ngoLwesihlanu emva kokuphanza ukuvela kule komishoni amatyela aliqela. Kule nyanga ephelileyo le komishoni ikhuphe isigunyaziso sokuba okaZuma vele kule komishoni. I'm satisfied that a proper case has been made out for an order authorizing that the Secretary of the Commission should sign and issue a summons against Mr. Jacob Zuma. Kodwa umnumzana Zuma ubhalele usihlalo wale komishoni uJaji Zondo emcela ukuba asiguzule kule komishoni. okaZuma utyhola usihlalo wale komishoni ngokuba nomkhethe. Kungoku nje umnumzana Zuma ufake isicelo sokuba uJaji Zondo asiguzule kule komishoni. He's trying to effectively test the strength of our judiciary, and I think that it's a very dangerous game. It's a very dangerous political game, and it would force the Deputy Chief Justice to consider bringing charges against President Zuma. Ngaphambili umnumzana Zuma waxelela le komishoni ukuba kukho iyelenqe elijoliswe kuye. Nobody can tell. He's corrupt. What has he done? Nothing. Of all the presidents who have been before me, it's not a single one who has been brought and even brought to commissions, etc. But to Zuma, we must do it. Ingcali zikholelwa kwelokuba okaZuma kufuneka aphendule kule komishoni. The legal grounds that he argues upon which Deputy Justice Zondo must recuse himself seem weak. They seem without basis. And it rests on a relationship, a familial relationship that's 25 years old. Ngelixa ilizwe lilindele ukuvela kukamnumzana Jacob Zuma kule komishoni, akukaziwa ukuba uzakuza ngokwakhe kule komishoni okanye uzakukhetha ukusebenzisa i-internet xa inika ubungqina bakhe.